Haino hai tei khoroksa chwng mang kwthwi ma wngkha buphango khachijak khaiwi. Saimankha je bini hamjakma bwrwini maya o kwlai bo tini sak sakno kotor sorogwi thwina nangkha. 24 Ramchandra Ghat, Ratanpur, Gobindaparini bumung Roson Debbarma hinwi sinijago bono. Bo sal kolokma romwi bini hamjakma bwrwi bai hamjaklai tongmani, phiyaba bo tini bini sak baithangno bo yakarwi kwlangna nangkha, bini hamjakmano yakarwi kwlangna nangkha. Sak sak de na thwikha na, bono bwdwi butharjakha obo haino bini, chwng khwnai lainai norok paithakni simi, puilani simi paithak jora khwnai tongdi. Bini nukhungni buma buphani khuktwi chwng khwna lainai, bono bwdwi butharjak ya khe ba sak sak de bo thwi. Khwnai naidi norok sai, puilani simi paithak jora nai tongdi. Bwsano ang nuruk ya, ang bwsano. O baba, nwng biyang thanani bo kamchwlwi chuma nugwi ang swngo, nwng biyang thana. Bwsa thana hinjao ano khai. Kun jaga ta thani do nwng baba hinwi no. O sajwla nwng biyang thangkha tini khai o bwswla. Tabuk khe norok tamo nai? O sajwla, sajwla naio, case khainani ang. Nokni o sajwla. Tamo je borok. O sajwla, borok phasi, borok bwtharo totra sebwi. Totra sem bwthar khna ani sajwlano. Tangwi thwinani, bo thusi thwiya. Ani bwswla tangwi thwinala bo. Nokni se kam kwrwng thamani. Emne bo, nini cherai khe bini hamjakma chwla bo phaijak pho. Bo hamjaklai tongo agi o. Hamjakma chwla. A bwrwini. Thwimani pore hwnkha khe ang tini thangkha do aro o. Bwrwino thangwi swngwi kha. Tini bwrwi wngkha chwla tangwi thwina kwlai kha hinwi ang swngkha. Hwnkhe oboni pore hwnkha khe bwrwi sao, "Nwng hamjagwi de tong na nwng kagwi de rikha?" Bono ang swngkha ta. Hwnkhe bo sao, "Ang kagya nana. Ang bono hamjagwi tongo." Hwnkhe nwng tini bono kagya hwnkhe bini jan tangwi o jaga o hariwi thangkha hinwi ang hwnkha ta. Hwnkhe bo aphuru khe kabo. Hwnkhe nwng bai oro o koita jora bo tongkha. Hwnkhe miya o bini masong kwrwi phung bwrwi buma bupha boro sadi o raibai wngko. Ayajwk aya wngna thangphung, ayajwk aya wngna thangphung hwnkhe bono bwrwi chwlano nungkha bo phaidi hinwi. Hwnkhe ang hamjagwi tongo, ang bono khibiya hinwi sao bwrwi. Hwnkhe hamjagwi tongkhai tangwi thwi. Hwnkhe koita jora nini oro tongkha hinwi ang swngkha ta. Hwnkhe tongma somoi le ang naijak liya nana hinwi sao bwrwi. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe no, hwnkhe hor 12ta o hwnkha khe ang taisa bo ano call khai, ang bo bai kok sakha hinwi sao bwrwi ta. Hwnkhe bo rukudu rok de nong oro twlang thang hinwi swngkha bwrwino. Hwnkhe twlang ya bini sago kun kwrwi hinwi sao. Ta phano lorijak kwrwi. Saichung saichung suicide khainai borok hwnkha khe, bwsa hasa jibon phano saichung saichung suicide khaimaya bwle bo. Bo nije suicide khainai borok nije kuchugo ma khaikamung. Ma khaikamung ble. Rubber bwlai bai kaisa phano nilajak kwrwi. Juta bo juta kawi rok kuni no thwi de mama. Gwnang bo. Suicide saichung saichung khai rubber bwlai kwlaijak tongmani khamaro mo. Nang hamung ble. Mama kabar kamon bo mo saichung bo saichung bo thwiya. Phung asri sri wngko. Boji kholo, boji kholo mankha. Bwrwini para bwkhago no bo. Bwrwini para gana no. Bwrwini para gana o no. Rubber bagano. Rubber bagano. Bwrwi phone khaiwi chwlano nuhunu. Chwla thangla khamung bwrwi nuhunu se chwla thango. Chwla thangya hinwi tongkha. Miya bo kok saphuru bo chwng o dogano tongo. Bo bar bar, bar bar phone receive khai tongo. Bini phone buya, buini phone bai kok sao. A somoyo bwrwi every no. Cherai bai tabuk kaisa bini hamjakma tongo, chwng khnakha, hinkhe, prai borok hamjaklaimani prai 6 hoite 7 dok kakhna, mas khane o hinkhe borok kisa 6 hoite 7 bosor. Hinkhe mas khane hinkhe kisa kaklaikha, er pore hinkhe teisa miya o hinkhe borok bwrwi phone khai horkha phung, atwi chwng khnakha hinkhe aphuru hinkhe thangkha ta bo, atwi prai 5ta hai yakhe ba 4ta ni somoi rogo thangkhna. Ang bo nogo kwrwi ayang o rubber kainani hinwi kisa thang tongwi bagan bwkhago. Hinkhe nogo phaiwi sarigo hinkhe nogo phailiya hinkhe prai 11ta moto tongkha chwng naisingwi mo cherai biyang thang thang hinwi. Hinkhe phase phaiya hor wngkha. Hinkhe phungai khai chwng kam khai chanai bo rubber rana hin thangkha ang. Hinkhe rubber rai kiphil phai phuru khai bwtwi gothona khna phaikha ta ang. Nini o kwcharo khe borok wala laijak da? Abola ang saimaya walai walai bwtwi bo. Hinkhe borok wngkha laijak ta. Hinkhe miya khai borok teisa hai hinwi khobor le phone khailaiwi, phone khailaiwi amtwi gothona wngkha. Hingke chwngno ayangni borokno je nuknairok sahorkha. Mwtwi mwtwi obostha nini cherai hingke chwng thalaikha ta khachuk laiwi. Hingke thanglaikhai kubui kubui no nugwikha ani cheraino. Aro buphang phangsa rubber buphang hache twiya tongo. Abo kunu thwina se mwchangya. Prai mwswsa se wngani aro bo. Aro bahai khe thwi mankha abo tak bei uanama singcha. Teisa juta rok bo kaisa phano kokjakya. Joto juta je kajak, a kajakno bini juta. Hingke yasku khai sungjak manwikha. Hingke erpor khe khulok laikha, khulok laikha hingke nogo tubuphaikha ta. Hingke.